Ulu bilgenin teni gök tengriye ulaşsın. Güneş dolaşamaz kadar geniş çelik dağım ruhuyla coşsun. Ay dolaşamaz altın dağım, balta kesmez kadar ulu ağacım ruhuyla kudret bulsun. Aylı güneşli ayaz akan, çaputlarla süslü mübarek ağaçlar, mübarek yapraklı kayın ağacı, alevli ateşin sahibi ak yayık. Ey gök tengri! Bin kulaklı yer suyum, bulut gözlü Buğra Hakan, buz ayaklı bekçi, Bulut, Tahir, Buğra. Onu ruhların alemine kabul et. Cenk edip dolaştığımız, nice kan alıp kan döktüğümüz bu topraklar şanımız olsun. İntikam için geldik bu topraklara. İntikam için. Ertuğrul. Seni cehennem zebanilerine teslim etmeye geldim.